Di'ak, maluk sira tuirmai, ita bá akompaña previzaun tempu mundu ba loron aban nian ne'ebé RTTL rekolla husi Diresaun Nasionál Meteorolojia i Jeofízika Timor-Leste nian, hamutuk ho ami-nia belun Dulce Tilman. Di'ak, obrigada belun Timóteo no mós belun Ercília iha estúdiu. Di'ak, telespetadór sira, hamutuk fali ho Dulce Tilman iha previzaun tempu ba edisaun aban nian. Tanba ne'e telespetadór sira, ba ohin kalan ida-ne'e ha'u sei konvida ita-boot sira mai ita bá akompaña hodi hatene kona-ba previzaun tempu husi rai-liur no mós rai-laran ba iha edisaun aban nian. Tanba ne'e duni telespetadór sira, ha'u konvida ita-boot sira mai ita bá hahú uluk husi Jakarta. Di'ak, aban iha Jakarta ho nia kondisaun tempu udan, ho nia temperatura mínimu 24 até 31 graus Celsius. Iha Bali aban ho nia kondisaun tempu udan mós, ho nia temperatura mínimu 23 to'o 27 graus Celsius. Iha Seul aban ho nia kondisaun tempu kaló hansai taka, ho nia temperatura mínimu menus 4 até 5 graus Celsius. Ita hakat fali ba Tókiu aban ho nia kondisaun tempu kaló hansai taka, ho nia temperatura mínimu 5 até 9 graus Celsius. Ita hakat fali ba iha Pekin aban ho nia kondisaun tempu loro-matan sai-sa'e, ho nia temperatura mínimu menus 6 até 4 graus Celsius. Di'ak, ita hakat fali ba Singapura aban ho nia kondisaun tempu sei udan, ho nia temperatura mínimu 24 até 29 graus Celsius. Iha Londres mós aban ho nia kondisaun tempu sei udan, ho nia temperatura mínimu 2 até 6 graus Celsius. Iha Lisboa aban ho nia kondisaun tempu sei udan, ho nia temperatura mínimu 11 até 16 graus Celsius. Iha São Paulo aban ho nia kondisaun tempu sei udan, ho nia temperatura mínimu 17 até 23 graus Celsius. Ita hakat fali ba iha Luanda aban ho nia kondisaun tempu kaló hansai taka, ho nia temperatura mínimu 23 até 30 graus Celsius. Ita hakat fali ba iha Maputo aban ho nia kondisaun tempu kaló hansai taka, ho nia temperatura mínimu 20 até 30 graus Celsius. Ita hakat fali ba iha Nova Iorke aban ho nia kondisaun tempu kaló hansai taka, ho nia temperatura mínimu menus 2 até 4 graus Celsius. Iha Sydney aban ho nia kondisaun tempu loro-matan sai-sa'e, ho nia temperatura mínimu 15 até 25 graus Celsius. Iha Darwin aban ho nia kondisaun tempu kaló hansai taka, ho nia temperatura mínimu 26 até 33 graus Celsius. Di'ak, telespetadór sira, ne'e maka previzaun tempu ba loron aban nian husi internasionál, tuirmai ita sei hakat fali ba iha nasionál, iha kapitál Dili. Di'ak, tuir previzaun tempu ba loron aban nian iha kapitál Dili, aban sei ho nia kondisaun tempu udan, ho temperatura mínimu 27 no másimu 31 graus Celsius. Kondisaun anin huu ho velosidade 1 até 15 kilómetru por hora. Di'ak, ita haree fali ba iha parte laloran nian, aban sei aas husi 0,25 até 0,50 metros. Di'ak, telespetadór sira, ne'e maka previzaun tempu ba loron aban nian husi rai-liur no mós rai-laran. Ami mós hakarak informa nafatin ba ita-boot sira katak dadus ne'ebé maka ami rekolla, RTTL servisu hamutuk ho Diresaun Nasionál Meteorolojia no Jeofízika. Tanba ne'e duni, ha'u entrega fali ba belun Timóteo no Ercília iha estúdiu.